Tua hi lele leitung i cih khawng maw, sum nei khat na lawm hoih mahmah i cih zong lawm khat hong ngah hen la, sum hau khat hong nei leh tua mai zaw dia. Ka gen nop bang hiam cih leh gentehna nang tua na lawm pen in ah nang pen nang le a khat pa pen lawm hoih mahmah a tuak ang nei ding ci mai o. Hang nang sum nei lo khinkhian ding. Huai in sum nei hen la a deih bangbang ahi kei leh a deih a kim na hi phial kei zong tampi tak na leisak zo, a duhduh na taih zo leh ama kiangah nuam zaw hamtang ding e, na lawmpa pen maw, sum nei pen kiang nuam zaw hamtang ding. Tua dan hi ziau, leitung i cih pen pi ngaihsut luat ding cih ding a lah ahi lo. Mi tung kingak veva ding lah hi tuan lo. Hang kingak loh ding a lah nungta thei tuan lo mi lo tawh. Tua hi ciang, bangci gen dei a, leitung i cih pen kualte gen dan le kipei i cih zah khat a maw. Mi i cih pen sum nei neite in ah vang nei lele. Sum in nopsakna lei thei lo i cih hang sum om kei leh nuam lo zaw lai ding. Pawlkhatte in ka zawn hang ka lungnuam peuh leh ci. Na zawn hang sum nei kei leh cin lungnuam tuan lo ding. Tua mah banga sum nei khempeuh zong a lungnuam hi tuan lo. Hang sum a lungnuam lo tuaktuak sum nei leu khat sum nei pen a ding nuam zaw thei ci khat a om ei. Tua ahih man bangci ngaihsun nai vua maw, no i muh ziang gelh un la subscribe khawng na meksak vua.